こんにちは、ミミです。今日はレンコンが半端に少しだけ残ってしまった時、そんな時に作るサラダを紹介しますね。今日はきゅうりと玉ねぎが少し残っていたので、それを入れて作っていきます。では作ります。It's a song when you speak on the telephone. A 2-minute sign to the one left behind. You'll be coming home. Will you be there in the morning when I'm awake? Or